senior. Mike Larry. Ingen har gjort som mitt team detta år. Lönnemässor men och Christian Dior. Blackfoot förstår det DC senior. För mina bröder i mer än jag får. Fuck alla priser och radio. Ey yo, Wagwan gutter, kom till ni vidare med Razag. Essay tillbaka med Senorita av Jonas Benjub. Riktigt. Det är igen Pacify on the beat. Liker att han är väldigt konsistent, ass. Detta liker jag. Men det är Jonas Benjub, väldigt talentfull artist här borta i Norge. Vi reaktade på han tidigare. Vi reaktade på New Delhi. Så reaktade vi på Bursta av han och Edio Zino. Så tror jag vi reaktade på 2-3 andra låter. Det kan hända att det är fel, men shout-out. Var det inte, vänta, Dedikert också? Ja, riktigt, vi reaktade till Dedikert också. Han och MG. MG, väldigt talentfull artist. Shoutout. Men ja, följ oss här på Instagram, gutta. Vad är det, ska vi bara starta eller? Starta. En, två. Har du en musikvideo? Nej, heller inte musikvideo. Hör eller säg? Ja, klart. En, två, tre, spela av. Pacify. Okej, folk som också har lite Spanish summer vibes. Senorita, spansk. Gordito, que lo que es, señorita. Que lo que es, señorita. Gordo y tan cero y así la madre mía. Que lo que es, señorita. Cinco, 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 mocro, dime, vamos. Suelta el sabor y Medina, DJ Fato. Si el capitán o madridista suman Ramos. Carolina, menia, calero, enfocaro. Pum, pum, chica, contime. Baby, brinque, hoften, eso, claro, te come, puff. Grejt, hvis jeg ikke tar feil, yo soy gordito, que lo que es, señorita. Det betyr, jeg er feit, hva skjer? Hva skjer, señorita? Hva skjer, jenta mi? Hva skjer, dame, liksom? Det kan hende jeg tar feil. Kommenter ned hvis jeg tar feil. Spansk min er litt dårlig. Jeg har spansk på videregående. Hvis jeg ikke tar feil, så er det det betyr. Men hittil, summer vibes. I likhet med den andre låten jeg reaktet på, som kommer med sannsynlig i morgen, som Edio Zino og Hiva sin låt. Det kommer i morgen, gutta, så vær klar for den. Men jeg skal bare fortsette. Ja, la oss gjøre det. Så de har ingen sjans, bare si det, velo. Han der borti hjerne, velo, velo. Hvem er det her? Det er Jonas Benjub, samme kar. Så er ikke delen her, ass. Mala webs, mala webs. Så er jeg helt ærlig, det er ikke min type musikk nå, men jeg klarte å vibe. Du hadde likt den ikke, du hadde hørt på den. Jeg hadde hørt. Allah, där följde jag, där följde jag. Är färdig där? Du är färdig där, alltså, egentligen. Så det var Senorita, Jonas Benjub, Pacify on the beat och DJ Fato som också är med på den här. Bror, ska vara helt ärlig. Den här ska bli pumpad i sommaren, ass. Pumpa i sommer. Nei, jeg skal bli pumpa i sommer, virkelig. Det var veldig bra artist. Vi ser liksom talentet til Jonas Benjub igjen blir vist i låta her. Lager samme vibes. Han viser at han har liksom flowen med seg. Bro, jeg likte hvordan han klarte. Det er spansk, ikke sant? Ja, ja. Yo soy gordito, que lo que es, señorita. Jeg tror han hadde spansk der. Og litt arabisk. Det kan hende hvis jeg tar feil. Kommenter nede. Men jeg tror han hadde litt arabisk der. Men han hadde i hvert fall spansk, norsk, kanskje arabisk. Men det språket han snakket, ja. Han klarte å liksom...
ha bra innflytelse på selve sangen, skjønner du? Ja, riktig. Så. På måten han pronounced det, så som at det var han. Det er det Jonas Miller klarer. Veldig talentfull artist, så shoutout til han. Shoutout til Pacify. Shoutout til DJ Fota, Fatos. Og ja, gutta, som vanlig, ta vare og sjekk ut låta her nede i kommentarfeltet og Spotify. Og ja, gutta, ta vare. And peace. Ingen har gjort så mitt team dette år. Blønner meg selv med noe fullstendig år. Det fullt forståelig de sier senior. Spør mine brødre i mer enn jeg får. Hva kaller pris?